Mulongo wanga amene uli ndi tattoo, mwachidule tipemphe kwa Mulungu kuti akuchitire chifundo, chifundo cha chiwombolo, akuwomboleni ku msampha umene mudadzikola nokha pakuvomereza kulembedwa chipembedzo cha satana cholemba matupi a anthu kuzilocha chija mchingereza amachitcha kuti tattoo. Mwana wa Mulungu, kapena kuti msungwana wanga, pali chiopsezodi chachikulu pa mapangano amenewa. Taonani kuti analemba choopsa nchakuti palibe sopo, mwala, sponge imene ingasungunule ndi kukhula zimenezo kuti zichoke. Ndi chipanganotu choopsa kwambiri chakupereka magazi chimene chimachokera ku tattoo. Mukapita ku guwa la nsembe la Aziteki, mukapeza kuti kuli chipembedzo china pakati pa guwa la nsembe la Aziteki, pakuti ku guwali kuli milungu imene imalandira nsembe zosiyanasiyana komanso kumasinthanasinthana kulamulira guwa la nsembe lalikulu la Aziteki limene lili ku Mexico. Ndiye limodzi mwa guwa la nsembe limeneli, kapena kuti mmodzi mwa milungu imene imatha kulamulira nawo, kukhala nawo mfumu, kukhala chairman pa guwa la nsembe la Aziteki la chipembedzo chotchedwa Mayo religion. A Mayo religion ndi amene amayang'anira mizimu yonse imene imabalalika kwa anthu ndi kukapasa nzeru za malembedwe a chinenero chosawerengeka pakati pa matupi a anthu. Mukayang'ana tattoo amene akuchokera ku Mayo religion, kuchokera ku guwa la nsembe la Aztec, mukapeza kuti mu Mayo religion zilembo zawo ndi under secret, zili pansi pa madzi, pansi pa dziko, underworld, ndi kumene kumachokera ma language obwera ndi mademoni amene amakachita kulowa mu ubongo wa munthu ndi kukampasa nzeru zakumva chinenero cha pansi pa madzi, cha pansi pa dziko lapansi, cha ziwanda za dziko lapansi zamphamvu zimene amayo religion amazilambira, ndipo zili mbali imodzi ya kuguwa la Aztec. Ndi timu, ndi council imene inapanga guwa la nsembe la chipembedzo cha Aztec ku Mexico kuja ife tidapita kukaperekako nsembe. Ziwanda zimenezi zochokera ku Mayo religion zimapeza munthu, ine, inu kapena wina wake, ndi kumulowa. Ndiye akamalemba amamvana ndi ziwandazi. Mutha kumpasa dzina lakuti undilembere "I love you John", koma pamene alembere "I love you Johniyo, alemba muchinenero chakuti iweyo sungathe kudziwa chilichonse kuti kodi "I love you" amulemba pati. Umangoona zilembo zopanda kochokera, zimachokera ku chipembedzo cha Mayo religion chimene chimapezeka ku guwa la nsembe la Aztec. Chifukwa chake mukaona kuti zilembo zimene akulembani pa dzanja lanuli zikusoweka munthu amene anachezapo kapena kuphunzirapo za ziwanda ndi kupanga study chipembedzo cha Mayo religion chimene munthuyo chimampanga connect ndi ziwanda za pansi pa dziko lapansi, pansi pa nyanja, zimene zimakalankhula mwa munthu akagwira cholembera, akamalemba pa dzanja, pa mphumi, pathako kapena pa mimba kapena pa bere kapena pa mphumi, pena paliponse pamene inu mungasankhe. Akamalembapo, olembayi amakhala ali connected ndi ziwanda za ku Mayo religion za pansi pa nyanja, za pansi pa dziko lapansi. Chifukwa cha chimenechi mukapeza kuti zinenero zambiri zimene zimalembedwa pa matupi a anthu a tattoo ndi zovuta kuwerenga, komanso zilembozo sizimakwanitsa kuchoka mopanda tanthauzo lenileni kapena mopanda chochitika china chilichonse. Chifukwa cha ichi, mpingo kapena iwe mulongo wanga Ndikudziwise kuti mukalembedwa zimenezi, simwauona ulendo wake. Tsopano mumakhala kuti muli connected ndi ziwanda, ndiye zimayamba kubwera kuzacheza nanu. Lero akukudyesani njoka ku maloto. Musayiwale kunena kuti kuguwa la nsembe la Aziteki, mafumu achipembedzo cha paguwa la nsembe la Aziteki ndi aini ake achipembedzo cha vampire religion. Ndiye inu mukudziwa kuti vampire ndi chipembedzo chomwa magazi, chodya zinthu zaziwisi. The same chipembedzocho ndi mmenenso maloto ndi ziwanda zikubwerera kwa iwe namwali amene uli ndi tattoo. Lero taona ukulota ukudya njoka. Chifukwa chani? Uli connected ku vampiric religion, kotero kuti mungadye munthu mmaloto, mungadye munthu ku dziko la kunyanja, mungatengedwe kukacheza m'mamiting osiyanasiyana. Dziwani chimenechi kuti ana onse, asungwana onse, azibambo onse amene ali ndi tattoo amakhala ali connected ku Mayo religion, imene Mayo religion yo manthu wawo ndi vampire religion. So chivampire ndi kudya zinthu zaziwisi, anthu awisi. Musayiwale kuti ndidafotokozapo kuti takhalako mamembala aku vampire religion, takhalako mavampire, tapembezako ndi ichi ndikufotokozachi ndiye choonadi chimene chimayamba kuchitika pakati pa anthu amene amakhala ndi tattoo. Maloto ngati amenewa, mwana wanu mnyumbamo ali ndi tattoo, amalota akudya zimenezi, koma mwina sangakuuzeni. Mumalota zinthu zosiyanasiyana, koma mwina sanganene. Akamakulemba tattoo, vuto limakhala lakuti inuyo mukhoza kuauza choti alembe, koma amapezeka kuti alemba chimene iwowo akufuna pa thupi lanu, chokupangani inu, kukupangani connect ndi bizinesi ya Mayo religion imene inayenda ku Malawi ndi dziko lonse, ndipo likulu lake lili ku Las Vegas, kumene kuli akaswiri olemba matattoo, kumene ine ndinali chairman wa kumeneko, chifukwa am the best interpreter wa matattoo. Na utamverani mkaleli tikupanga izi, ndimafuna ndifotokoze momveka bwino kuti kodi tattoo ikamabwera pa thupi la munthu imachokera ku magawo ati ndi ati? Mudziwe kuti kuli zipembezo komanso kuli zigawo zigawo zimene zili m'manja mwa Satana, zimene zimayang'aniridwa ndi machairman. Machairmaniwo amakhala kuti ali kale connected kwa satanic ndipo ali kale connected ku ziwanda. Ndiye zimakhala chonchi. Mwachitsanzo, gulu limene sizitheka kulijoyina osapezako kuti tattoo ikutsogolereni ndi chipembedzo cha magay, ugay kapena ulesbians. Mukapeza kuti malesbians ndi magay kawiri kawiri amakhala kuti ali ndi matattoo. Ndiye method kapena kuti njira imene amatsata magay ndi malesbians yolowetsera anthu ku chipembedzo cha ugaycho ndi kumulembanso munthu tattoo. Ndiye umalowa ugay usakufuna, pamtundatunda umangopezeka kuti uli addicted ku lesbians, addicted to gay, chifukwa uli ndi tattoo. Ndi njira ina imene amalowetsera anthu chipembedzo cha ulesbians kapena chipembedzo cha ugay. Akhoza kukulemba lero iwe, lero uli ku secondary, uli ku primary, uli ku college, siwe gay, koma process ya chimene munalembesachi mukuyenda pang'ono pang'ono ndipo mukupita kuti mukupita komweko. Muzadabwa kuti tsiku lina pamtundatunda mwayamba kukhumbira mwamuna nzanu, mwayamba kukhumbira mkazi nzanu. Kawiri kawiri amene amapembeza chipembezochi amakhala kuti already ali ndi matattoo. Kotero mundimve pano, si magay onse amene ali ndi matattoo, si malesbians onse amene ali ndi tattoo, koma chimene chimatsogolera ndi tattooyo. Number one, njira ina yomulowetsera munthu chipembedzo cha Satana imene imatchedwa kuti Imene ndi mfundo namba 2. Kumakhalanso kulemba ana ang'onoang'ono, akazi ndi amuna, ma tattoo. Umapempha wekha, "Ndilembe apa Giresi," ndi amabwera kuzakulemba. Mukaona kuti mukayang'ana pa tattoo yanuyo, mmene wamulembera Giresi, wamulemba chinenero cha Chimayo religion, chimene ma vampire amamva msanga, mamayo religions amamva msanga, kotero kuti olembayi amakhala akusogozedwa ndi ziwanda kuti akalembe tattoo, ndi amapinda language ya Giresi Changantole, Giresi Manda, Giresi Phiri. Amalemba mtundu wina, iniyo nkudabwa kuti chachitika ndicha. Kapena ku konko akayamba kukwatirana, amalembana ndi amasinthana. Mukapeza kuti ngati ine ndakwatirana ndi mwamuna mzanga ndi Adamu, ndiye kuti dzina la Adamu lija alilemba paphewa panga, la ine Twaibu akalilemba paphewa pake, koma mu language yakalembedwe kawiri kawiri sizimaoneka. Kodi ndi Chichina? Ayi. Kodi ndi Chilatini? Ayi. Kodi ndi chichani? Ayi. Mpaka pokhapokha iwe atakuwuza kuti, "Asee, Adamuyi uyu ndamulemba ngati njokayi ndi 1, ndamulemba ngati nyongolosi yagonayi ndi D." Koma ngati sakufotokozera, iwe mwini sungawerenge kuti pamene palemba Adamu, pamene palemba Twaibu. So izizi ndi njira zimene Satana mdierekezi akupanga ku dziko lapansi. Ana a Mulungu, ana anga, kulikonse kumene muli, tabwerani pamodzi tipemphere kuti Mulungu akupangeni deliver, akumasuleni, chifukwa ngakhale lero mukuona kuti tattooyo alibe ntchito, munalemba, mukuyenda, komatu direction imene mukulunjika ndi ku gahena. Koma ngati mungakhalebe ndi moyo, mudzaonabe moyo wanu kumapeto kwake mukujoyina, mutachita associate ndi anthu amene amapembedza Satana, koma eni yakenu musakudziwa. Tattoo imamuyendesa munthu pang'ono pang'ono, in a systematic way, automatic way, umakapezeka kuti wachita join magulu azipembedzo za Satana. Tabwerani kwa Mulungu. Tili ndi Yesu amene tikapemphera, nkhawa yayikulu imene Mulungu ali nayo si chimene mwalembacho kuti chifutika, koma the connection between walembachi ndi chipembedzo cha Satana, the connection between magazi, between black yayenda mmagazimu ndi chipembedzo cha Satana. Ndiye kuti iweyo, soul yako, mzimu wako, thupi lako, musayiwale kuti munthu ndi zigawo ziwiri kapena zitatu zimene zimapanga munthu. Ndipo pamene mukunena za munthu, pomupanga munthu, musayiwale kuti thupi ndi chigawo chimodzi chimene chimapanga munthu. Angakhale kuti chikafa chimapita pa nthaka, koma pamene chili ndi moyo, thupili silifunika lidzole zimene Satana amafuna, silifunika lilembedwe zimene Satana amafuna, likhale lopatulika thupili, loyeretsedwa. Ndiye tattoo amadesanso thupi, koma kudetsa mwadetsa thupiku, mumafikiranso muyezo okadetsa chipembedzo kumene mumapitako, kukatembereretsa anzanu, kukachititsa corrupt chipembedzo, kukadetsa ziyanjano za nzanu. Mukufunika total deliverance, chifukwa mayo religion pansi pa ziwanda zosogozedwa kuguwa la nsembe la Aziteki, kusogozedwa ndi ma vampire, zimakhala zikulondola zinenero, zimakhala zikulondola mkukuluzi wa cholembera umene unadusa pa thupi lanu, up to the extent yokutengerani ku gahena kumene simuzabweranso. Bweraniko, ana a Mulungu. Tili ndi Mulungu wakumwambamwamba pano amene akhoza kuchitira chifundo ndi kumasula inu nonse amene muli ndi ma tattoo. Bwerani kwa Mulungu.